Jadi tanranna matu berhasil maulitta, berarti insya Allah maroa manenni masijitta. Pas saya yakin dan percaya yang hadir di masjid ini bukan, sebagian besar bukan penduduk asli barangkali. Betul ya? Ya. Banyak dari kota mungkin. Jadi ko lisu manenni matu ri kampotta, inaro bokotta pole mammauli. Agaro, insya Allah maroa maneng bere jama'na masijitta. Amin ya rabbal. Mammaulid tanra pappuji ri Nabitta. Kenapa? Karena makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallama, pada toha narampe denre yang mewakili Petta Camat. Ri seddi hadisna, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi poji kana Nabitta sibawa ka tama suruga. Jadi ko meloki tama suruga, puji, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, bagaimana caranya cinta kepada Nabi? Pekkogi carana? Makkedai si Nabitta ri seddi hadisna, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi poji seddi sewwa-sewwa, simata narampai, simata naingerrangi. Tacoba ni. Narekko engka ripoji, pasti simata irampe. Iya. Ipoji lakketta, Bu? Bu? Ripoji bapakna? Iya, ripoji. Poji memang ni, Pak. Kamma poji laingnge. Iya, Pak, makkokkoe taniami tu motoro dinnau. Ye? Aro, idi mato jawab pi. Namua lakke dinno to. Iya. Nasaba pa dipoji mokka, nasaba upoji kindi, oh, liwa upojitta sehidup semati, engkau mati saya hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Yang terhormat, sama-sama kita hormati, kita muliakan Camat Cenrana atau yang mewakili beliau beserta seluruh jajaran pemerintah Kecamatan Cenrana. Saya hormati, saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama KUA Cenrana beserta seluruh jajaran. Alhamdulillah, banyak saya lihat para penyuluh agama, ustaz dan ustazah. Yang saya hormati, saya muliakan alena Bapak Kepala Desa Pacubbe beserta dengan nyonya. Sudah punya nyonya, Kepala Desa? Sudah, alhamdulillah. Berapa nih? Oh, satu ji. Mohon maaf, Bu. Iya. Kepala Desa masih kelihatan muda. Iya. Mohon dikawal. Yang saya hormati, saya muliakan Al-Mukarram, teman saya, teman tidur. Iya. Al Ustaz Imam Desa Pacubbe, Ustaz Abdul Malik, S.Pd. Sebagaimana tadi diceritakan, alena beliau seperti saudara, pada-pada mappadarani. Kalau di Bone, bermalam di tempat saya. Kebetulan mulai tahun 2012 menjadi mahasiswa IAIN Bone, mahasiswa IAIN Watampone. Sehari-hari kami tinggal di masjid. Jadi ko kappo masiji monro kasi. Biasa almarhum bapak beliau mantan imam Desa Pacubbe, almarhum, beliau antar ke BTN Harpana. Konaro monro imam lettu makkokkoe. Mulai S1, S2, S3, sampai STLR. Sering sama-sama. Sehingga suatu ketika meninggal almarhum, saya ditanya, "Teman, Ustaz, iya ta naseddingi to Pacubbe mancaji imam desa?" Ka alhamdulillah, nasessamanna matana utarima. Maka magai nasesseddi desa melo rituntung. Makkadaka makko memeng. Nasaba idi pure massikola, punnaki tanggung jawab memimpin masyarakat ke arah yang lebih baik. Tatarimani tu amanahna masyarakat Pacubbe, insya Allah. Koniro matti nalomoakki urusatta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Cuma upidangi Ustaz, engka tu cumana. Itu imam desa de napada petta desa. Iko petta desa berlomba-lomba orang calon. Tapi ko imam desa, apalagi imam kampung, narekko mate Pak Imam, sisonro-sonro maneng melo mancaji imam. Magi biasa imam kampung de gaga gajinna. Tapi urasa ale petta desa. Insya Allah. Magi, tapi makkadaka Ustaz, itu imangnge ada-ada saja jalannya rezekinya. Sabbara moki, namo cedde ko mabbarakka. Iya. Lo mabbarasanji, engka mo kasi pasidekka, Pak Imam tokka ko di Bone kasi. Lo mabbaca kubburu, engka moto pasidekka. Cakkaruddu ladde ka sedding. Tangassoi. Engka telponan, "Ustaz, meloka kasi mita kubburu," makkedaka cakkaruddu ka matekko tokka. Makkeda, "Ustaz, engka kasi anriku pole Kalimantan. Melo mita kubburu." We, moto malikka. Papa Kalimantan. Lettu'ni ko kubburu, ibacani seddi kubburu. Khusyuk ka membaca doa. De tu ulle perengngi, Pak, kito jari nakasi loro. Upami lo taccedde matakku, alhamdulillah, Pak Kalimantan, 5.000 rupiah. De topa nattama kantongnge, kemopi ko mesae. Nasa Ustaz, purani kemopa ceddi neneku, lecce si ka kasi. Ubaca doa. Desi ulle perengngi, upacili si kasi matakku, alhamdulillah, iya mato denre ro napalecce. Nauzubillah, makko memang ko urusanna agamana Puang Allah Ta'ala. Magi appalana maloppo, tannia linona. Engka hapuha kasi jamaaku, liwa tosi labona massidekka, ko mitai kubburu ceddi kubburu ibaca 100.000. Weh. Namuseddi depa naratte alleppereng, iya siparingerangi. Ceddi kubburu 100.000, lecce seki 100.000, siagani 200. De mena wattungke makkadaka amurita to seddi yoro ceddi. Masya Allah. Jamaah maulid yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuarei sininna engke hadere ri lalenna iye masijitta, insyaallah iwerengngi umuru malampe. Mamuare sininna engka hadere iweringngi umuru malampe. Amin. Mamuare sininna engka hadere, insya Allah diberikan kesehatan jasmani dan rohani. Mamuare sininna to engkae hadere ri onrong malebbiwi, insya Allah diberikan keturunan yang saleh dan salehah. Mamuare sininna engka hadere ri onrong malebbi, insya Allah ipasegenangngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Mamuare sininna engka hadere ri onrong malebbi, insya Allah leppe maneng inrenna. Berarti mega inretta. Makkeda anre gurutta ki Sengkang nappagguruang, ko meloki nalomoa dalletta Puang Allah Ta'ala, ada satu ayat yang dianjurkan untuk senantiasa kita baca. Ayatnya pendek sekali. Pendek sekali. Jadi namo de gaga male taruntu ko yafala'mu ye aya'e, insya Allah de to rugi mammauli. Narekko upapileki, meloki mafala iye aya'e, yarega runtu tello. Ye, mamuluka duanni dipattiro riolo. Upiddarairo kasi jamae, ka tega talebbire upaguruki aya'e, yarega telloe, nasaba makessika apa Ustaz, ko lisuki yafala matu yoro aya'e, mawicca matoki panteng. Maka tanya pilihan asenni tu, tapi golput. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napagguruangngi panritata ke Sengkang, talagi-lagiangngi baca iya aya'e narekko ikarawe yasengnge doi. Apakah memberi uang atau menerima uang? Terlebih dahulu tabacangi salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Setelah itu baca ayat ini, pendek sekali. Tapalai nasaba de tu nakkoli. Jadi kalau kita memegang uang nasegurutta, tabacangi salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baca ayat ini, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Tapalani? Ye? Belum? Ya. Terpaksa saya ulang tiga kali. "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Hafal? Depa. Iya. Makunru-kunru sedih cedde. Satu kali lagi. Kalau menyentuh uang, bacangi salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Ko depa tafalai, enre siseki ko Bone di Jalan Doktor Wahidin Sudiro Husodo, BTN Griya Darussalam, Blok B 9. Tiwiki manu mallebinengeng. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye essowe engkaki peringati namanya Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepat hari ini, 12 Rabiul Awal 1446 Hijriah, bertepatan juga hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari Senin. Jadi panitia sangat luar biasa untuk memilih waktu mengadakan peringatan Maulid, karena memang tepat hari ini hari Senin, 12 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Selanjutnya, engka moga perubahan, engka moga perubahan engka ngetta pagangka yasengnge peringatan Maulid. Iyaro PR kita semua, termasuk PR besar alena ustaz e. Engka moga perubahan alena jamaata, alena wargata narekko tungke-tungke tongngi mammauli. Engka mo perubahan, Bu. Bu, atteki matinro amaki monri. Tanda keberhasilan maulid sering saya sampaikan, tanda keberhasilan maulid nanti ketika sholat asar seperti ini jumlah jamaah di masjid. Ya. Pak, mabiasa ka maccarama, taddampeng ka maraja, Puang. Mabiasa ka maccarama, maulid, Isra Mi'raj, lebih khusus Isra Mi'raj bahas tentang sholat, irampe sempajangnge. Maulid menceritakan tentang pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko puraki mammaulid, nawicca pantenna, dena sempajang asra. Tapi insya Allah matu panitiawe, dena magi malena matu ko de tu pura massempajang asra. Sepakat? Insya Allah. Jadi iyaro panitia matu engka metto dena sempajang, iyaro tugasna matu nacenta makkeda, "Oh, iye sholat, ini tidak." Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peringatan Maulid seperti yang kita adakan sekarang ini adalah tanda pappuji ri Nabitta. Karena ketika orang-orang Yahudi, ya, ketika ada orang Yahudi, kelompok orang Yahudi datang kepada Nabi, ya, mohon maaf bahasa saya sicampuru-campuru, ya, tapi de to tua bahasa Inggris matu. Ada orang Yahudi datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kami adalah kaum yang cinta kepada Allah." Eh, surona Allah Ta'ala, engkaki he takkappo, engkaki he mennanro, seddi wawang, napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi engka seddi kelompok mengaku mappoji ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna napaturungi ayatna Puang Allah Ta'ala di Quran surah Ali Imran. Quran surah Ali Imran. Banyak mahasiswa baca Al Imran, padahal Ali Imran. Turunlah ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang disebut dengan, dalam ilmu Al-Quran, disebut dengan asbabun nuzul. Sebab turunnya ayat. Aga passabarenna Puang Allah Ta'ala napaturungi iro ayat e. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Quran surah Ali Imran. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim." "Qul in kuntum tuhibbunallah." Puangngi Muhammad, narekko mappoji ri Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, accuerika. Katakanlah Muhammad, kalau engkau mencintai Allah, fattabi'uni, ikutilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau ada orang yang mengaku cinta kepada Allah, maka dia harus ikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaccinrolaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inilah pentingnya kita bermaulid. Apa kata Allah selanjutnya? "Yuhbibkumullah." Napoji tono tu Puang Allah Ta'ala. Jadi ko purani mappoji ri Nabitta, ko purani maccinrola ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, majeppunna napoji toni tu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa artinya cinta ketika tidak terbalas? Kalau kita cinta kepada Allah, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya mengikuti Nabi? Diadakanlah peringatan-peringatan Maulid. Jadi itu, Pak, Bu, yasengnge Maulid, peringatan Maulid adalah syiar. Syiar, mappallebbang. Bedakan syiar dengan syariat. Itu yang selalu dipertentangkan oleh teman-teman kita. Karena menganggap maulid itu adalah syariat. Kalau syariat, isappa dallelena, adakah anjuran? Kalau syiar yang kita cari adalah adakah yang melarang, dalil yang melarang. Tapi kalau syariat dicari adalah dalil yang perintahkan. Ustaz, nasa iyaro Nabitta, na de nengka na maulid. Jadi, magi pale nasa bid'ah tu. Passininna de nengka najama Nabitta, nasa bid'ah. Padahal bid'ah itu adalah suatu perbuatan yang tidak memiliki dasar. Engka pangkauketta degaga dallelena, iyaro yaseng bid'ah. Apakah ada dalilnya maulid? Ada. Banyak sekali dalil yang bicarakan tentang maulid. Engka dallelena. Ballighu anni walau ayah. Sampaikanlah dariku namuni seddi ayat, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada dalilnya. Hadir di tempat yang suci ini adalah suatu kemuliaan. Makkedai ri seddie kitta'na anre gurutta, nigi-nigi to tudang ri seddie onrong maringerrang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maddeppungeng ri seddie onrong nainappa maringerrang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkaturu-turungengngi malaika'na Puang Allah Ta'ala untuk menyaksikan. Jadi, sitongeng-tongenna di sekeliling kita ini banyak malaikat. Mega malaikatna Puang Allah Ta'ala. Demi na iritai. Datang malaikat, engka malaikatna Puang Allah Ta'ala turun. Nainappa iyaro malaikatna Puang Allah Ta'ala mallaporo ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, uwitero seddi pabbanua ri Pacubbe maddeppungeng massikkiri maringerrang lao ri idi, Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh malaikatku, aja musale tu yonrongnge, sangadi purapi waddampengeng dosana." Amin ya rabbal. Jadi sininna engka hadir yaddampengeng maneng dosana matti. Amin. Makkedasi malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, uwita ri lalenna iyaro seddi onrong ri lalenna masijie. Engka wita maccarama. Engka to maccarama di monri." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sininna engka hadere waddampengeng maneng dosana." Nampai nabbu maccarama. Makkedasi malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, uwita ri lalenna masijie, engka cakkadu-kadu maringkalinga ceramah. Tapi waseng napahang lise'na ceramae, naekiya cakka tinro pale." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sininna engka hadere waddampengeng maneng dosana." Nampai nabbu matinro. Oleh karena itu, marilah kita senantiasa memuji, senantiasa mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mulai dari ibu-ibu. Kita berzikir, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ko wita jumlahna, maega ibu-ibu daripada bapak-bapak. Iya. Jadi insya Allah mega matu tawana male ibu-ibu e daripada bapak-bapak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil. Samanna de napura manre esso. Sedangkan iya depa upura manre esso. De topa sedding ulobe. Iya. Oke. Bapak-bapak. Subhanallah, walhamdulillah, Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata. Masya Allah. Cedde bapak-bapak tapi mabune. Magi na mabune, Pak, engka metto gare maikna. Ya. Ya. Oleh karena itu, supaya kita semua diampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kecil kita, semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu, anri-anriku, semuanya berzikir memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil ali. Masya Allah, semangat, Pak. Kumakku tuttu bere jamata e ruana. Insya Allah, de'na parellu ki mammauli. Jaro Pak Imam matu, perhatikan kalau salat subuh nanti. Kumakku mopa ruana, insya Allah. Iya. Jadi tanranna matu berhasil maulita, berarti insya Allah muarwa manenni masijita. Pas saya yakin dan percaya yang hadir di masjid ini bukan, sebagian besar bukan penduduk asli barangkali. Betul ya? Iya. Banyak dari kota mungkin. Jadi ko lisu manenni matu ri kampotta, inaro bokotta pole mammauli. Agaro, insya Allah maruwa maneng bere jama'na masijitta. Amin ya rabbal. Mammaulid tanra pappoji ri Nabitta. Kenapa? Karena makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallama, pada toha narampe denre yang mewakili Petta Camat. Ri seddi hadisna, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi poji kana Nabitta sibawa kattama suruga. Jadi ko meloki tama suruga, puji, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, bagaimana caranya cinta kepada Nabi? Pekkogi carana? Makkedasi Nabitta ri seddi hadisna, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi poji seddi sewwa-sewwa, simata narampei, simata naingerrangi. Tacobani, narekko engka ripoji, pasti simata irampei. Iya. Ipoji lakketta, Bu. Bu. Ripoji bapakna. Iya, ripoji. Poji memang ni, Pak. Kamma poji laingnge. Iya, Pak, makkokkoe tanniami tu motoro dinnau. Ye? Aro, idi mato jawabpi. Namua lakke dinna to. Ye. Nasaba, Pak, dipoji mokka, nasaba upoji kindi, liwa upojitta sehidup semati, engkau mati saya hidup. Iya. Cintailah apa yang kamu cintai, Bu. Wa habbiba man syi'ta fa innaka mufariquhu, puji memang ni mupuji. Tapi ingat, semua yang kita cintai itu kita akan tinggalkan atau dia yang akan tinggalkan ki. Iyaro lakketta, Bu, tapuji. Ko tenna idi salai, alena salaiki. Nauppanna-uppanna alena monriolo. Pajai. Pamakkeda to riolota saisa. Na iya oranewe, narekko mate bainena, sebelah kanan menangis, sebelah kiri majjelling. Tapi dekto nako maneng, pa alena Puang Haji ko Pak Haji Yunus. Mate binena de to, patagaga na jelling-jelling. Iya, alena matoa moreku, sepupu dengan mertua, ternyata orang Pacubbe. Iya. Pole ka mammauli di masijidna, masya Allah. Loppo pamalena. Magi Pak manettunna maccarama kapang. Utimpa lise nengka maneng, engkana beppa, engkana bukka, engkana loppo, engkana burasa. Loppo pa malena. Toko wissa matu koi. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ka kasi mammauli siladde ka piccangi. Papa tacama kamana ajudanna. Ya. Pakkauang ketua ajudanna. Yoro kasi Pak Ustaz dega ajudanna, sadi seladanna picca pante ku tittika. Lari pani tu Ustaz, mesti nyawaku mita ki tittiki mawi cappanteng. Paka talomona tu titti pa ceddi bawang. Pagenna siga dua de tu na titti seimbang. Ya. Nala deceng mangoto ka peten panitia. Ya. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ko iripoji siddi sewa-sewa simata irampi, simata dingerangi, magi anakta ko pesantren. Dena paja itelpongi. Ada anaknya yang pesantren? Ada di sini? Masya Allah. Mau pergi. Tappa pesantren anakta. Tapi ko engka tomatoa napoji anakna, napasantren anakna, temmaka ningerranna anakna, magi napoji anakna. Sala cedde natalpossi pembinana. Sala cedde nacellengi siko pesantrengnge. Tapi ingat Puang, Bu, Pak, narekko engka tomatoa matinulu cellengi anakna ko pesantrengnge, insya Allah nala matu anakna lisu. Iye, yakin dan percaya, nigi-nigi tomatoa majami minggu-minggu nacellengi anakna ko pesantren, insya Allah naluro matu tu lisu. Ba, iyaro matoa mereku mapasantren anakna ko Gontor di Jawa. Esso-esso botto matanna mattelpong. Kupida beneku, insya Allah lisu matu barang essonna lisu sampai semmo. Satu minggu kemudian ketongenni lisu. Magi nakkoro pappoji. Kita yale sara engkangetta papole maulid nasaba pappoji ri Nabitta. Bayangkan siaga pengeluaratta. Ye. Siaga pengeluaratta mammaulid. Kita tidak pikir itu, kenapa? Karena pappoji ri Nabitta. Rela kita mengeluarkan siaga duita majjuta-juta, ibalancai melli panci. Pak mencet to di tallina panci. Ye. Makin mahal panci, Bu. Mencet nama telloi menre to. Maka pendek to wasa joro tello ceddi. Menre maneng ellinna. Tapi kita rela berkorban demi membuktikan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab, tau Abu Lahab, Puang. Amurene Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang divonis masuk neraka. Tapi di dalam riwayat disebutkan engka seddi sahabat nakatulu-tului siruntu sibawa Abu Lahab. Coba bayangkan Abu Lahab, dikhususkan ada surah yang membahas tentang Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dan seterusnya. Ketika sahabat ini ipakatulu-tului siruntu Abu Lahab. Wettunna siruntu dengan Abu Lahab, makkeda iyaro sahabat e, "Eh Abu Lahab, maga aga tu museddikku tu?" Makkeda Abu Lahab, "Degaga rapang. Tamaka neraka." Tapi makkeda Abu Lahab, "Tungke-tungke essona aseneng, engka mo kasi keringanan uruntu. Tungke-tungke essona aseneng, engka mo keringanan uruntu, diringankan siksaan daripada api neraka." Makkeda magi, ternyata wettunna seddi ata, engka seddi ata, Suwaibatul Aslamiyah. Wettunna Suwaibah napalettu'i makkeda, "Eh Abu Lahab, jajini mbe nureta. Eh Abu Lahab, jajini nureta Muhammad." Apa yang terjadi? Karena begitu senangnya Abu Lahab, liwa'i rennunna nasaba jaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Abu Lahab, "Mappamula makkokkoe, pajano ata. Kamu sudah merdeka." Makkeda Abu Lahab, "Iyanaro saba'na setiap hari Senin saya diringankan siksa daripada api neraka." Kenapa? Karena memang Rasulullah lahir di hari Senin. Nampiro mario. Iyaro Abu Lahab hanya faktor senang sehingga iringengi paccallanna ri Puang Allah Ta'ala. Magana idi to pacubbe'e, ye tallima panci ritiwi. Onro rennutta ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Insya Allah tama manekki ri surga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil ali. Insya Allah, malampe-lampe itu kapang caramaku. Pak, kita ada ditunggu tamu khusus di masjid kita. Pesan panita, Ustaz, palettu'i mangaribi caramae. Ka insya Allah wedding mato, tapi sininna panci menre maneng di otoku. Bapak Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita cinta kepada Nabi, narekko mapojiki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bu, tapamegaiwi salawatta. Salah satu hikmah maulid adalah meningkatkan gemar hobi salawat. Aja na hobi mattiktok bawang. Betul. Jadi hobi TikTok itu dikurangi, bahkan dihilangkan. Ganti hobi kita dengan hobi salawat. Iyaro barakkana maulitta, de apa makkokkoe, Pak? Aga hobitta? Facebook, WA, TikTok, terutama anak muda. Tapi de tu, Ustaz, namo makkokkoe tomatoa ma Facebook to. Namo nenek-nenek ma Facebook to ni makkokkoe. Buktinya, di Facebookku banyak teman-temanku nenek-nenek. Maka ka de'to nancadi persoalan Facebookna, yang jadi persoalan adalah foto profilna. Foto profilnya fotonya waktu SMA. Runtukan lolo kajili-jili, nala nomoro HP-na. Napajanjiang siruntu ku Jembatan Cenrana, napatti lari lisu, Allah, nasema cantikmu neneku ko bolae. Pura tokka mammauli mabela kampong. Mabela. Lisuna ro kasi. Meloni tama mangaribi, mapettang-pettang. Yoro pallawangengnge engkana mane kasi wita Bu Aji joge-joge ri wirinna lalengnge. Makkeda ka dena seha iye, upattentui. Ka dena seha iye, Pak, manengka joge-joge na meloni tama mangaribi, ucili HP-na, Allahu Akbar, mattiktok. Apalagi sekarang ini zaman konten. Berlomba-lomba orang bikin konten. Tahu konten, Bu? Konten, tenna konten, kalau konten engge beppa. Ko beppa alangi ustaz e. Payanre maneng mua konten, tapi ini konten. Ye, sembarang ini, Bu, konten. Supaya runtui uang. Semakin aneh kontennya, semakin banyak pengikutnya, penontonnya. Pak, yaro idi rupa tauwe sesa, ko tege-tege masalah irita, ko toro melo irita. Ko ceramah makurang, sekalina konten-konten. Oh, sembarang. Bikin konten silahkan, dapat uang silahkan, tapi yang sesuai dengan syariat agama. Jangan aurat dipertontonkan. Banyak bikin konten, video-video, tapi memperlihatkan aurat, naudzubillah min zalik. Engka hapo wita TikTok, TikTok. Engka wita TikTok. Suami istri wita ro ma TikTok. Mebbu konten. Yoro wita lakkenna lewuni mallipa. Nampa engkani bainena pesse-pessei. Napesse, napesse, sikemua napesse, na engka mana tattongka di lalenna lipae. Ye, kiri bulu-bulukku, makkeda ka aga si tattongkang, ka seddi wingngerang. Ye. Makkedani wita iyaro bainena naseng, "Tattongkakko, ko tattongkakko, walakko palu-palu." Kanapa napanrasa pa melo na palu-palu. Napesse, napesse, tattongkassi. Naseng, "Are-are ka naseng ye. Pada rimittung be." Napesse, napesse, naseng, "Ko tattongkakko matu upalu-paluiko. Takko tattongka tonga, nala tonga palu-paluna." Nampai mapidi. Maka bennenga asti iyaro mbe nampanna naruntu. Konten sembarang, tapi banyak yang tonton. Tapi Ustaz, inonton to idi tonga, tapi ya waccara mangi. Ko pengajaranni. Karena ballighu anni walau ayah. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau kita cinta kepada seseorang, kalau kita cinta kepada Rasulullah, perbanyaklah salawat. Wettunna pangulutta Nabi Adam, ketika Nabi Adam diciptakan, merasa sunyi sendiri di dalam surga. Nasaba depi gaga neneta Siti Hawa. Iya. Jadi sitengah-tengahna massalisureng manekki. Iya. Saya pray sebentar, ada undangan kita. Lanjut. Paseppa aja ni, Pak, selesai ni kontrakku. Pamake denre panita ditajeng-tajengi alena petandi. Pamelo hadiri ri masijita, nangkani jadi ututu toni pada acara maku di. Ye, ode topa. Ya, tambah lagi 3 jam. Nah. Jadi kalau kita cinta mapujiki ri Nabitta, irampi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Adam diciptakan merasa sendiri di dalam surga, padahal lengkap fasilitas. Masari pangulutta Nabi Adam, kenapa tidak punya teman? Degaga sibawanna. Gangkanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam riwayat mencabut tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam, ripancajini neneta yang bernama Siti Hawa. Jadi ko meloki maleng yaseng anakta, tambah-tambai Siti. Di, tapi makkokko dena gaga melo malengngi aseng Siti. Dena gaga. Aga pale aseng anakna? Aseng-aseng artis. Dena gaga aseng Khadijah, Aisyah, Siti, dena gaga. Nasa ketinggalan. Iko tu ketinggalan. Pak Manohara asenna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika diciptakan Siti Hawa neneta, di situlah Nabi Adam sudah mulai tertarik dengan Siti Hawa. Sudah tertarik. Apa yang terjadi? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hai Adam, kau tidak bisa menyentuh Siti Hawa sebelum engkau halalkan. Nikahi dulu Siti Hawa." Pekkogi carana Puang unikahi Siti Hawa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Alangi sompa." Alangi sompa. Jadi di situlah asal mula adanya mahar. Makkedai Nabi Adam, "Aga nakasi sompana Puang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wahai Adam, assalawakko ri nabikku yang tertulis di pintu arasy." Di pintu arasy tertulis Muhammadur Rasulullah. Assalawa'na wekka 20, yenaro mancaji sompamu lao ri Siti Hawa. Jadi sompana pangulutta Siti Hawa, 20 salawa. Bu, melo moki risompa anakta yarega eppota 20 salawa. Ye? Ko 20 hetto mau? Iya. Tidak ada masalah 20 hetto. Pada-pada alena Pak Andi Asman. Kalau tidak salah, ponakannya maharnya luar biasa. Engka M-na ka apa, Puang? Iya, de dulle beti-beti. Melo inengka. Anaknya Pak Mentan yang viral kemarin, luar biasa. Tapi tidak boleh mempersulit pihak laki-laki. Ini hikmah maulid. Jangan mempersulit laki-laki hanya persoalan uang panai. Tapi bennengnge engka pilihan, lebih baik mahar, sompa yang kita agungkan, yang kita usahakan lebih banyak daripada uang panai. Mage kalau uang panai, nanre api. Jamaah maulid yang dimuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro sompana 20 salawat. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, salah satu hikmah maulid adalah gemar salawat. Assalawaki. Wettutta massokko, pamegai salawatta. Pabbeda mento tu yanre sokkona mauli'e na sokko biasa. Ya, beda dimakan, termasuk telurnya. Beda metto seddi yanre. Aro kasi ya boroni mataku nataro tello sebelah kiri. Maka gara-gara tello ya papole ka mammauli, amma wopongeng manre tello di otoe. Lepaka mallinge keca. Boro mataku nataro rannu. Masipa mettoi seddi, malunra mettoi. Magi na malunra tellona mauli'e, nasaba selalu diperdengarkan ayat suci, selalu diperdengarkan salawat. Iya. Saya mengajak lagi kita bersalawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Sekali lagi, nigi-nigi maloppo salawatna, maloppo to tawana lisu. Maksudna tawana pahalanya. Iya. Mana ke pante tutu yang ngerang, na mana semongka tawata ko dalleta. Ya. Satu, dua, tiga. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Masya Allah, tambah lagi sedikit. Arong kasi mattelpon, mauli si kapang. Asa kalau makai, matupi wakai. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sungguh luar biasa. Kenapa sungguh luar biasa Nabi Muhammad? Bayangkan orang Yahudi saja mengakui kehebatan Nabi Muhammad. Bayangkan orang Yahudi, atau orang Yahudi non Muslim. Tania selleng nangakui hebatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang Yahudi, engka seddi Yahudi menulis buku namanya Michael Hart. Iya, dia menulis buku 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia. 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia, ternyata di nomor satu, di urut pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal tania selleng mengaku kehebatannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah sungguh luar biasa, Bu. Engka eppa passala luar biasanya Nabitta. Aga luar biasana Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Engka ada orang Yahudi datang menemui ibunya Nabi Muhammad. Niga senna indo'na Nabitta, Bu? Siti Aminah. Wasa Siti Maisyurah. Iya. Siti Aminah, ada orang Yahudi datang. "Eh, Siti Aminah, ko witaki naseng di samanna monro daraki. Na iya matu ritampu e mancadi matu to mapparenta." Magi? Naseng, "Eh, Aminah, iwito rupatta ndi, bercahaya." Makkeda pangulutta Siti Aminah, "De kuisseng aleku mattampu kaga." Aro. Magi, naseng de wisseng mattampu kaga nasaba de gaga tanra-tanra mattampu. Bu, utaneki, purani mattampu ga? Belum? Oh, masih ada yang belum? Iya. Oh, depa. Iya, kebetulan sama, saya juga belum hamil. Ya. Belum pernah hamil. Ya, utaneki, Bu, di ibu tomi waseng. Puraki mattampu to? Pernah. Iya, pernah. Ya, Pak, itu ko mattampu makessing ladde. Nigi-nigi makkunrai mattampu sampai dia melahirkan, dihapus dosanya seperti bayi. Jadi atinuluki mattampu. Ya. dihapus dosanya seperti bayi yang baru lahir, ko lakkenna mua. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda pangulutta, Bu, ko mattampuki apa ciri-cirinya? Tetap puse, aga ciri-cirinna wettutta mattampu, aga ditanrangi makkeda mattampuka? Ya, ngidam. Ngidam. Iya. Ciri yang sekarang ini adalah ngidam. Pangulutta Siti Aminah naseddi tu kesi wissa mattampuka monro daraka iyarega de, nasaba de gaga upeneddingi, anreku makessi, tinroku makessi, makessi maneng wammu gagai. Payatona tu makkokko sesa mangideng liwa sessana. Pangulutta Siti Aminah tidak pernah ngidam ketika hamil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana sessana narekko mangidengngi makkunraiye? Niga risalang? Niga risalang ko mangideng makkunraiye? Bapakna, lakkainna. Nasa macca bawang. Macca maga? Nasa macca bawang. Macca memang tu. Anu riteppamo bawang. Mangideng. Tapi Siti Aminah tidak pernah ngidam. Itu nama koko sesa makkunrai. Anak monri, ko tomatoa tata macam akkuraga. Pak de itu nabonga-bonga itu kurage, akkuraga lalo ki anak dara. Itu sabana nakkeda tomatoa ta aja mo bene narekko de nengka makkaluri dapureng wekka pitu. Nasena mo wekka siratu akkaluri to. Akkaluri sa ko bola BTN sikanre-kanre. Ngidam sessa pa makkunrai mangideng. Aleku carita Puang, taddampengekka maraja, taddampengekka Puang. Aleku carita kasi keluargaku. Iyaro beneku pakkatona bineku seddi. Anak pertama kasi mangideng. Aga ngideng na melo tosi manre baroncong. Iya. Melo manre baroncong, majami wenni-wenni melo manre baroncong, mattulili ka kasi di kote sapa pabulu baroncong, patengnga benni melo manre baroncong. Degaga lokka saka dibesse ka juara pakkawita biasa koro pabbalu baroncong, takko karobana medi bang monro. Nala deceng ka jadwalku mata siang, ceramah kematian malam. Kebetulan iyaro punna bola napalennekeng baroncong. Maka ka punna bola cenni pa namalunra baroncong ta. Nasodoko bawang di sustas, alhamdulillah. Anak kedua, mangideng si kasi beneku, aga nangideng melo si manre nasi kuning. Baik. Matulili saka, majami wenni-wenni melo manre nasi kuning, sukkuru maraja ka mage melo mi manre, pa mega makkunrai mangideng, de siseng nulle manre, betul. Makojo na taro ngidengeng. De nulle manre, iya melo mo kasi manre. Bahkan engka makkunrai, makalele modele'na ko mangidengngi, iya pa na makessing ita lakkenna narekko menre ko coppo'na lamarie. Menre si kasi lakkenna ko coppo'na lamarie, nauzubillah min zalik, maddu apa lamarie, maddu toni lakkenna, nampai marennu. Letto bangsana mangideng iye. Ye. Bahkan engka to kasi makkunrai mangideng makalele piha, pa majasi sena ita lakkenna. Lakkainna tauwe magello nita. Ko engka mappakkoro bacangngi bani surah Yasin. De tu nangida tu dongkokengngi. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Nabi dilahirkan, dalam riwayat disebutkan tidak pernah mengeluarkan darah. Iyaro pangulutta Siti Aminah ketika melahirkan Nabi Muhammad, de siseng gaga engka darah namua sitetti-tetti de gaga. Tidak ada darah. Bayangkan luar biasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, apa idi makkiana baineta, termasuk baineku, nalari darah. Pangulutta Siti Aminah macakka ri lalenna barasanji, engka ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam marijaja ri indo'na rigau engkana mapaccing, pura sunna, pura loppo sina nasaba elo ullenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan Nabi Muhammad ketika dilahirkan mapaccing, bahkan pura sunna loloppo sina nasaba elo ullenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada beberapa kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa hal khusus yang menjadi keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tadi baca kitabnya, dari Anas disampaikan bahwa iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mimpi basah. Ada di sini bapak yang tidak pernah mimpi basah? Ada? Kalau ada, dipertanyakan. Iya, jangan sampai bencong. Yang kedua, ternyata Nabi itu tidak ada bayangannya. Degaga wajo-wajona. Itu luar biasanya Nabi. Kenapa tidak ada bayangannya? Nurun fauqa nur. Nabi Muhammad cahaya di atas cahaya. Nasau terrangi matanna essoe, na cahayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidak bisa ada bayangannya. Bu, seddi tu tuppa guru hakiki. Makkeda to riolota, narekko mallaloko na de'ni gaga wajo-wajomu lisu sisa ko bolae, macawe nu tu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iye. Jadi wettutta loko mammoli denre, takko de gaga wajo-wajota, de talisu bawanni, aja na tala maleta. Kemudian yang ketiga, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat disebutkan ternyata tidak pernah menguap. To menguap. Iya, diapu denre di pau cili-cili ki sama na waktu 20 ni seddi menguap. Iya. Bahkan dalam riwayat disebutkan ada seorang sahabat digigit kalajengking. Kemudian Nabi meludahi bekas gigitan kalajengking tersebut, kemudian diusap, sembuh tanpa meninggalkan bekas. Nampiro miccunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Jadi, Bu, pokok anakta nokko yarega mapeddi ulunna. Iya, ala toni sa miccutta, insya Allah sepuangi linrona. Insya Allah pada nampe pinsang. Yang terakhir, dari Anas radhiyallahu anhu menyampaikan, makkeda pangulutta Anas, pura naseng Nabitta matinro ko bolaku. Ketika Nabiullah tidur siang, namanya qailullah. Jadi, Pak, Bu, ada sunnah Nabi tidur siang. Jadi itu sunnah Nabi tidur siang. Tapi aja to matinroki narekko engka paccarama. Iya. Tidur siang itu bagus. Saya pernah tanya dokter, "Dok, hampir 24 jam kita selalu beraktivitas. Ruangan ini memanggil lokasi, ruangan ini sampai 12, jam 12 malam, jam 1 malam selalu fit. Apa resepnya?" Nasaba ustaz, ustaz itu. Ternyata resepnya adalah tidur siang, biar 5 menit. Tapi tidur siang yang dimaksud qailullah sunnah Nabi adalah tidur sebelum zuhur. Tapi pas azan harus bangun salat zuhur. Ya, apa idi mappamula tette 11 matinro esso naseng alena, mangaribi pi naoto. Iya. Tenne tinro yaro. Kuttu. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Nabi tidur siang, keluar keringatnya. Messu puse'na Nabitta, datang istrinya. Nalulu-lului, nampa napaddibotolo di parfum e, napake mapparfum puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Bahkan di riwayat yang lain, keringat Rasulullah itu dicampur dengan air putih, ripinungeng anana'e, alhamdulillah, de' nengka nakenna penyakit maag. Sepeddi eppong. Namperu puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bu, ko pole to lakketta matu ko pangempangnge yarega galungnge, wedding to dites-tes. Magaro puse'na lakketta. Ko tetti puse'na lakketta pole pangempangnge yarega galungnge, ala toni apa tallulu-lului puse'na lakketta, terutama yawana kalepa'na. Insya Allah tapinungeng anatta, insya Allah utajaki ko rumah sakit umum, mana tanakenna muntaber. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, ada pengka maraja narekko engka ada-adaku tapasala, yarega ade-adeku, kido-kidoku de' nasipatu riolota lebih tamani, ada pengka maraja Puang. Mudah-mudahan insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita umur yang panjang, kesehatan, dipertemukan kembali dalam keadaan sehat walafiat, dipertemukan dalam kebaikan, jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengka Puang Andi, taddampengka Puang Petacamma dan seluruh para hadirin. Saya mohon maaf, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.